Barcelona presenta. Hola, pues buenas tardes a todos. Un saludo a toda nuestra peña de Rap Contenders en Francia, World of Busters en Canadá, Coliseum en México, a la Liga Bazooka también, que lo está haciendo muy bien en Argentina. Un saludo también a la Punchling de Luxemburgo y a toda la gente que nos sigue en España y a través del mundo. Y yo aquí PTA y represento a mis hermanos del Rafal, mis hermanos de Marrachí, a Free Beef y de aquí a Michigan, primo. Yeah. Yo soy Guillermo, representando a la 620, la 1312, mi colega Z de Alicante y todos los raperos de Parque, primo. Ay, primo, ¿qué pasa? Bicis de silencio, por favor. Un minuto, ya sabes, primera ronda, cuando quieres. Por lo visto, los payasos se han escapado del circo. Y por hacer dos conciertos ya están muy subiditos. Chicos, tus temas solo producen el dolor en mis tímpanos. Quieren subir a la cima, pero luego sienten vértigo. ¿Pero qué pasa? Si PTA es la copia de la copia de la copia de algún sujeto. Eres un sujeto a velas y los títulos de tus temas tienen más mensaje que todos tus textos. No quemaremos tus temas porque ya están hechos de cenizas. En el infierno soy cancerbero y tú un perro con muchas pulgas. Con un pulgar de mi dedo rayo tu disco y sigue sonando igual. Esta batalla te queda más grande que a Pete el Águila con la ropa de Bipopa y el panuelo de Tupac. PTA, mejor PTA, hacer análisis. Tienes más enfermedad que una puta con sífilis. Después de esta batalla tienes menos ganas de vivir que el puto copiloto del avión German Wings. Si no has ganado nada porque eres tan presumido y luego para ser conocido tienes que incubar los huevos. Eres el típico pájaro que no se sale del nido porque sabe que el halcón sigue rondando por el cielo. Dios. Después de esta batalla solo serás otra estatua más convertida en piedra por mi labia y no por mi mirada. Después de esto no intentes apuntar manera ya que solamente eras ese bebé humorfo que guardaban dentro de mi jarro de agua. Bueno, dice así. Soy la revolución francesa porque pongo la guillotina en la cabeza de esos que en sus temas no saben de qué habla. Y tú el pagafantas que va de duro y estricto y cambia el veredicto cuando nos viene una tía y le dice cuatro palabras. Vamos. ¿Cómo dices? Yo, jefe va de... Ah, no, espera, que tú eres el segundón, dice. Los cartas va de poeta intentando ser el Lechowski. PTA te la encaja por la escuadra, lo Lewandowski. Me meto en la Champions como Emery. Vas a acabar mal más que los guardias de seguridad de Kennedy. De que más no hay más, PTA tendrá las armas. No eres más de lo que serás, vas de superstar sin tener la referencia. Yo soy un all-star, no voy a molestar, a usar mi malestar. Patético, ¿verdad? Entrar de rebote y hacerme una reverencia. El diablo no llorará en el infierno. Va a ser tu madre la que llore si no pronuncias bien los verbos. Bien, nene, que te den al jefe también. Hazme la de Chaplin, primo, que adoro tu silencio. Espero que tu colega no se fuera llorando. Ahora me han puesto a ti y él se consuela con la droga. El que no quiera escuchar lo que se joda. Mi gente tiene los huevos y el respeto que le falta a tu bando. Estás haciendo el mongolo, tú y todos. Lo mío rap de cualquier modo y lo tuyo rap por moda. La esclavo yo, te hago heridas, ponte yodo. Lo mío está en el lodo, no sé si lo entiendes, broda. Yo no mando a nadie para que se presente por mí. Hace mucho tiempo ya que hice más valores como MC. Así que si quieres rap y mujeres, vienes a uno de mis conciertos. Estás a tiempo de pillar el mic. Que se meta más al foco. Dice, silencio, por favor. Eres el PTA, personaje tronista de Antena 3. ¿Crees que me vas a ganar? Pierdes la fe al verme crecer más que el tumor que tienes dentro de tu carne. Loco, esto es así. A ver, dice. Vamos. Vale. Vale, loco. Vamos. ¡Vamos! Todos los que tiren piedras sobre mi camino, quiero que sepan que con ellas construyo mi castillo. En esta batalla, primo, sobran estribillo y tu cuerpo de anoréxica vistiendo de pitillos. Dice así.
las putas en Magaluf haciendo mamadic a cambio de una botella. Y tú se la chupas al jurado solamente para quitar el puesto a tus colegas. En esta batalla te falta algo más que cojones. Si has entrado aquí será más bien por tus buenas felaciones. La sinceridad es el lenguaje de los sabios, donde falsos suelen ofenderse cuando yo les hablo, esperando esa recompensa de mi sacrificio mientras cumplo la condena del delito mal pagado. Dice así, y me la suda porque estáis todos jodidos, y me suda la polla si os dais por aludidos. Tu Dios nunca va a escuchar tus plegarias y no tendrás el privilegio de entrar en el paraíso. Ahí es. Minuto 2, rap de alta gama hasta que gimas. Te gano porque al menos yo le pongo ganas. ¿Dónde has dejado tu chándal, homa? Tu rap toda una película, el mío solo una toma. Si me comen la polla igual te hago una canción. Se monta paranoia si está con el colocón. Me pongo la bota por culpa de este secundón. Rapea con menos ganas que el War con una infusión. Sal de mi percal, chaval, vaya chacal, no lo haces mal, menos cuando hablamos de hip hop. Si la Warfighter es una carrera, yo el primero como Usain y tú secundario como Bob. Yeah. Eres un suicida como hombre y como MC. Soy el raticida pasado por la Pepsi. Vas a tener el SIDA como Charlie Sheen. Perdiste la vida con la mierda que hiciste pa' un shit. Menudo miserable que quieres ser rapper, pero no es grande, estás hinchado como Kirby. Mato a lo Kill Bill y tú eres inestable, que mataría a su madre como Stewie Griffin. Y esa es tu vida, tonterías a diario. Saca tu corsé, te enfrentas contra el corsario. No tienes una sola batalla ganada en YouTube. Y una vez hecha la cruz, no tengo más comentarios. Cámara, ¿estamos? ¿Cuándo quieres? Está más bien freestyle, ¿sabes? O sea, una batalla, pero a free. Ni preparado ni polla, dice. Yo. Los cartas vienen con estilo, siempre realeza. En esta mierda, loco, mira, tengo mi riqueza. Hablas no sé qué de coño de Stewie Griffin y vas a tener el formato de su puta cabeza. Después de tantos golpes que yo te dé, tú quieres verme, sabes que ya vas a perder. Porque sabes que dos cartas brilla como un diamante y tú un tonto que va a salir con los pies por delante. Dice, mira, en esta mierda eres un retrasado. Dos cartas entra con estilo, siempre en el condado. Pero Petea, dime qué te ha pasado. Después de esta follada irás a Vinisalem, pero es catarrado. Claro que sí, en la verbena, loco, sudo de tus gilipolleces y de tus temas, porque solo eres un nota más que va de jefe, pero acabas muerto porque nadie te merece. Y loco, claro que sí, es impresionante, en esta mierda puedo joderte siempre en un instante. Lo que pasa porque el jefe no ha venido, porque sabe que este tonto no es rival ni contrincante. Claro que sí, porque tienes las de perder, loco, sabes, en esta mierda siempre lo invoco. Tienes las de perder y se va a trabar más que el jefe después de un problema de Alzheimer. ¡Tercera ronda! Hey, yo, hermano, voy a ir a por tu vagina. Lo voy a hacer perfecto, no me cuentes tus mentiras. ¿Sabéis por qué esta panchita a mí no me elimina? Porque parece Chabelita en versión masculina desnutrida. Te voy a humillar, hermano, es tu desastre. Voy a hacerlo perfecto, a poner tu contraste. Hermano, dices que yo la chupé para entrar. Yo creo que tú en la batalla ni siquiera entraste. Así que no puedo estar con tu colega entrando. Lo puedo hacer perfecto, ahora vete de aquí, ves fumando. Lo puedo hacer perfecto cuando estoy improvisando. Te voy a enseñar lo que es un MC real rapeando. Es lo que toca, partirte la boca por idiota. Lo puedo hacer perfecto, tú en canoa. Aquí tendría que estar gente de verdad, como el HDR y el Balboa, no un intento de rapero del BOA. Así es la que te voy a soltar. Cuando empiezo a improvisar, sabes, te voy a ganar. Así que no me cuentes metraña. Lo puedo hacer perfecto, estoy en España. Tú no vas a ganar, es lo que te voy a contar, hermano. Sabes, te gano, tu culito fino. Sabes lo profano, voy a entrar. Te voy a estructurar como quiero. No por dinero, simplemente por el rap. Así es lo que digo, hermano. Lo suelto pepino, tú en la batalla no eres conflictivo, yo soy algo más que agresivo. No vayas de ganador si aún no has jugado tu partido. Así que lo entiendes, le suelto al momento. Tú no sueltas frases, primo, no te adaptas al tiempo. Así que no me vas a ganar, porque a la hora de rapear soy yo el del movimiento. Yeah.
tenemos el resultado de esta batalla de locura y se la lleva. Participan en el mato de los de rimas, se lo merecen, así que seguid a estos MC y seguidnos también y nos vemos pronto.